lindlela siyabulela, iyo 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 lindlela siyabulela. Molweni bathunana, yimini yam nje yangecawe le ndiyichithele esigodlweni. This was in the morning, ndilungiselela uyosebenza. Ndivuke ke ndi-drained namhlanje, oko ndingalali. I've not been sleeping for almost a week. Andilali tu, ndinengxaki. Andilali, abuzito ubuthongo futhi kuyasiphandle. Hayi ke namhlanje ndivuke ndinolaka. It normally happens ke ngamaxesha athile. I think ke bakhona abo bantu okanye loo mimoya endingenileyo xa kuphakame yona, hayi ndiba grumpy shem. Bendifika ke apha esigodlweni efama, besineendwendwe ezisuka eKapa, so bekufuneke ke ngoku si-athende zona. Hayi oko ndinolaka nje namhlanje. Ayabona ke xa sendinolalaka andifuni kwanto ehamba rongo, ngase yonke into ihambe ngomgca. Abantwana bethongo ke apha besihlangene sizohoya abaguli bethu. Zonke ke sessions zethu zihambe kakuhle kakhulu, sebenze kakuhle kakhulu. Yethu ibi-blessed ngeyona ndlela. Ibiyahlukile kakhulu intlahlubo, khange kubekho kwanto futhi engathi khange ndilale. Abantu banza banjani kuphantsi phezulu ke bethu esigodlweni, amaxha bethu akho kuphumla. Sihlala sisebenza rhoqo. Bendilungisela iphunga ke apha ngoba endlini bendimke ekuseni ndingaphunganga. Ndaphunga ikofi yam, ndabe bendinayo ke nelunch. Khandikwazi ukuyitya, ndifuna uphosisa, ndiye ndatshita shem because kuyaphekwa efama, kuphekwa imingqusho, kuphekwa irayisi. Imini yam ke ibinjalo ke bethunana. Ndaphosisa umntu ogqibela kanjani.